Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Jaise ase. Etia Nagamese news janai dibo. Dimapur railway station te May moina pra manu dusra jaga pra ahia train laga stoppage bon kuri di kena thaka tu ja moina July pra khuli dishe. Aru COVID-19 screening bi shuru hoishe passengers khan dusra jaga pra ahia khan nimte. District administration aru medical team khan railway station te buhi kena screening aru dusra necessary kam tu loi jai ase. Medical team khan stoppage bon kuri dia laga age te temperature khan hi test kuri thakishe. Kintu etia tu tai khan rapid antigen test khan kuri ase aru passengers khan laga reports khan sai kena kuribole lagia sob tu Chief Medical Officer logote kotha kuri kena kam tu age loi jai ase. Mohan etia yate Dimapur railway station te ahina ase, aru yate recently etu stoppage khuli dia piche te yate kina screening khan process kinga jani ja ase etu khan sabo, aru hoile bi etu la age te administration la side bi tahan la te olop jani pabo, tahan yate tahan la kam to. Ami khan yate kam kure duty te thake to etu pura SOP Government of Nagaland pra dia la etu under etu pra hi kuri ase. Ami khan as per SOP manu inbound passenger khan bahar pra Nagaland te ahi ase koile vaccination certificate thakibo lage, nohoile to test result thakibo lage, report to. Kun kun vaccine mara nai etu khan sai ase, aro vaccine namaria khan aro inia tahan test nakuri na ahia khan mohan yate wa check kuri na test kuribole lage khan test kuri ase. Negative wala khan ni jawole diye, positive wala khan to mohan yate wa alag rakhi na home quarantine kuribo pare la kiba ase nai etu mohan CM office te sob details di dibo. Moi yate railway station te ahina etu Dimapur railway station te etu train stoppage to recently last month khuli dia piche te medical team khan tahan yate screening khan la te olop khota kurishe aro temperature khan bi test kuri thakishe. Hoile bi this time to tahan yate tahan pra etu RAT etu khan test kurise, enga kurina tahan report olai na etu if like someone is found positive tahan ki etu khota kurina CM office te khota kurina tahan ki bhal kuribo lage etu quarantine center khan nohoishe koile bi tahan la ghor te quarantine kuribo parishe koile tahan etu khan process to bhal pa sai jai na tahan etu kuri ase. Aru yate ekta train station te enga ekta dikhi pa tu yate iman ena screening kuri ja te yate public khan bi bishi bhag yate ena berai na dikhi ase, khushi khushi kunba tu mask bi na cholai na. To yate administration khan la side pa ekta enga janai dibo mon ja tu etu public khan bi olop careful thakina etu safety karne yate enga etu la area etu around te enga niberai le bhal enga ekta janai dibo mon ja ase. Tahan mask khan nocholai na tu etu tahan karne bi safety nohoi aru yate bishi jun enga positive dhuri na enga ba ase, etu enga hua tu aro sob manu karne bishi diktar ase. Etu ekta enga janai dibo mon ja tu yate public khan bi olop safety etu maintain kuri na enga thakile bhal enga janai di ase. Sungmo with camera person Johnson, Hornbill TV, Dimapur.